Happy birthday to you. Happy birthday, Granny. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Granny. Oh, blow the candle na. Happy birthday, Granny. Oy. Ayan. Blow na. Yay! Yay! Sesay naman. Dito ka dyan. Sesay naman. Doon ka sa kabila naman. Opo, yan. Oh, wait lang ah. Ako. Sesay naman. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, blow na, Sesay. Lakasan mo, sapa. Daday. Yay! Happy birthday, Granny. Happy birthday muna kay Granny. Love you, Granny. Thank you. Pa. Isa pa? Eh, kakain na tayo. Ako? Siya pa ba? Ano isa pa? Isa pa? Daw, Papa. Ma. Oh, ano? Siya pa. Pa. Eh, Ito hi ka ang muna kay handa Granny. namin for Granny. Hi ka For muna kay Granny's Granny. birthday. Hi, Granny. Oh, kaway ka muna kay Granny, bilis. Dali, kaway muna kay Granny. Kuya. Hi, Granny. Ikaw, Sesay. Hi. Siya pa. Siya pa, ma. Siya pa. Happy birthday, Granny. Oh, ikawan. Siya pa. Hindi na ako. Ma, siya pa. Yeah. Wala na. Magkakaroon na ng ano sa mukha. Baka mamaya masunog pa yung mukha niya. Ano na? Siya pa. Oh, mahulog si Syra, ha? An? Siya pa. Siya pa. Lipat mo na ngayon. Ilapit mo ngayon upuan para... Happy birthday, Granny. Happy birthday, me. Happy birthday, Mami. Happy birthday. Ay. Huwag mo ipapahid sa damit mo, ha? Ay. Oh, anong sasabihin mo kay Mami? Happy birthday. Sige nga. Ano sasabihin mo kay Mami? An? I love you, Mi. Nandok na. Happy birthday, me. Love you. Ay. Hi daw. Ay. Ay.